Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Achifani chimene cha DPP kuti ayalana kuti awalandira president tikuona a secretary general chipani chimenechi amukito afika ndithu tikuona a vice president Eastern region olepeza Bright Saka komanso olepezeka Daudi Chikwanje amene ndicho governor Haji Nkata amene ndi deputy secretary general Lewis Kamundi all the way from UK ndi amenewo tikuona akalitendere akuluakulu achipani ndi amenewo ndithu ali pano kuti ndithu zonse komanso kwambiri munthu wamkulu kwambiri ndi amenewo Kamboza Ngozo timangomva Kamboza Ngozo ndi amenewo ndithu mwamuona ndithu ali pano zonse zili bwino. Ndiye ine ndikupempheni kuti mukhale pomwepo ndithu pamene Profesa Peter Mutharika akuyenda kuyankhula ndithu kuna mtindi wapano ndithu pa Sipe Manchewu. Pamene anthu ochuluka kwambiri monga amene mukuonera kumeneko mawu nyinji ndithu again unyolo ndi amene tikaona alipo mpano umakulu all the way from Palombe ali panopa ayi anthu okonda chipani onse ali pano tikuona ndithu anthu mbali zonse zansewu ena kumeneko kumashopu kujakuko Profesa waye! Ndithu ndamenewo Zikomo kwambiri President Professor Peter Mutharika Professor Amai Excellency Petro Mutharika ndithu afika kuti anthu yankule bwino. DPP Nawi Zikomo kwambiri ya former president athu Professor Peter Mutharika kuno mwafika kuno bwana the constituency ya Nchewu Central East mbali ina imeneli se watalawu the constituency ya Nchewu Central East kuno bwana takulandirani. Tiyambirira tipereke kwa inu moni bwana ulemu mulandire a former
athu Professor Arthur Peter Mutharika. Mulandireso ulemu inu a former First Lady Madam Gertrude Mutharika. Mulandireso ulemu inu a Secretary General athu a chipani cha DPP Honorable Peter Mukito. Mulandireso ulemu inu a Vice President athu Eastern Region Honorable Bright Msaka. Mulandireso ulemu inu a Regional Governor athu Honorable Chikwanje ndi komiti yanu. Mulandireso ulemu inu a Senior Chief Champiti ni mafumu onse amene mtili nawo pano. Bwana tisanayambe china chilichonse tipempha kuti tipemphere pamalo pano. Sera indinu mukafikisana pali ponse pamene mwaposapo kuti wakala kweni mtundu wanu mwaposaposa mukalembekezeke poli ndinu mulungu wabwino mu dzina la mphamvu ya Yesu Khristu kupemphera ndi masiku onse. Jala mamba bibibi a Professor programa vet bana mene ndafotokozera kuyambirira atilandire malo ano ndi a Senior Chief Champiti. Koyamba ndipereka ulemu kwa IFM amene muli president ya chipani cha DPP Bright Msaka amene muli president ya vice president ya Eastern Region maonse amene muli pa panel ya DPP amene mabwera kwa mwana ndela ulemu ulenda mutando mwanu ine ndine mwambiri ife professor takulandira ndi manja awiri kuno kuchewa akufuna manifesto yanu chifainu yo kwaine ndikanena kuti ngati iniyo ndinu mndu mmodzi amene kakhala kuti mgalaundi muchaipana ngati kuti ndiniyo ndinu amene mukatha kukoza zinthu zina chilichonse chimene chingachitike pati pamene palibe mawambiri mene ndingakambe koma inuyo pamene mafika apa kamba manifesto kwa anthuwa mukakamba manifesto kwa anthu amene wawa inu mupitirize ntchito yanu imene munasiyiza substitute ngakamba mpema ngati substitute mwapano mukulonga kuti super substitute wakuna kuti unali yense panopo akuyembekeza kwa inu anyamata ana amene mwatiponyera kuno mukanga ndi machado anyamata amene ndakugwira ntchito yayikulu anyamata
anyamata akamapita inunso pa 16 pano inunso muwakoka anyamata amenewa kuti apite chifukwa anyamata amenewa andifungo labwino kwambiri peyo tikufuna kuti onse amene amuna mamavutika kuona anthu ali apawa anthu amene wanu akulira sutangobwera kuti bwanji koma akulira chaka chinocho kuli mavuto akulu wabasi yala pamene inu anthu mwathandiza mafumu amene tinawo ife amene wachamuna kupi chaka chilichonse makiganizira wamuna mawatsa mafepeza kudani koma chinonsozo zinapita tasamunda yekwa ife koma sindikangameza mbiri chifaire mudakali moyima mwambirimbiri kuda kuti mthandizeso muwaoneso ena ake mwapase manifesto oona kuti inuyo pa 16 pano anthu akuganizireki zoma kwambiri bwana Chala mwamba DBB a professor machine ABM machine Jenny answer machine ABM machine Jenny answer machine mama machine bana amene akuoneka kulandireni nda Vice President athu Eastern Region Honorable Bright Saka East DPP warrior Professor Arthur Peter Mutharika warrior Msipe warrior Kosi Champiti warrior Ifetonse warrior Ule muwemba inwa President atu Professor Arthur Peter Mutharika Ule muso inu a first lady atu Madam Professor Gertrude Mutharika Ule mlandile inu Nkosi Champiti amene mwalandira bwana pamalo pano Ule a Secretary General atu Bambo Mukito ndi akulu nonse achipani cha DPP epinosonkhana pano Ule muso anzatu Ford amene muli pano Ule anzatu Alef amene muli pano Ule anyamata ndi asungwana amayi ndi abambo Bwanatu ulendo mwanyamuka lero siku lake lomaliza mukamalizira ku State House ife ku Eastern Region kuno timanyada kuti tikubakhala ndi a professor koma ulendo umenewo mapeto wake ndi ku State House chifukwa bwana ndikusimikizireni kuno ku Eastern Region approval rating yanu ikupitirira 90% sopano bwana auzeni anthu aende pansewu afunse wina aliyense kuti kuno muzavotera ndani dzina ndi limodzi lokhalazi Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa anthu wakuno ali ndi chiyembekezo mwa inu adati anthuwa ali ndi chikhulupiriro mwa inu adati kuona timanena kuti proven leadership munawatsogolera munawasamala bwino akuyembekezeranso zomwe zija pa 17 pano DPP woye abwana ife kuno ku Eastern Region sitikukayikaso ndipo kuno munatipasa mphamvu kuti tipange ma primaries amphamvu kuno ndipo kuti ma candidate oti ngati ena wasachenjera kukhala whitewash tiwinisa MP aliyense kuno ku Eastern Region kuyambira kuno kuchewu pano tili pano mwini wake tinoma mchisale
Norman Chisale ndi makhansala lake awiri akuwina kuno ananu a DPP. DPP oye! Pasija panse upa pali mwana wanu Chikumbuso Chinkwita ameneyo akuwinanso ndi makhansala lake onse awiri wangovuta kuti kwada koma nyamata ameneyo wasonkhanizwa chitantindiso naye panchewu pa boma kuti anthu akakupase dimoni kani ukapezeka kapase dimoni koma ngalisupezeka mukangowaweva akaziwe kuti adadi akudusa yapa. DPP oye! Bwana ife tikulolani kuti mupite anzathu abasendo regional akudikirani azathu akumpoto akudikirani tikuziwa kuti mukukwera ku Eastern Region tizakulandirani tizapange chisonkhano cha mphamvu cha Eastern Region koma ine maulemu a president ndikupeta ine kuti mbalina kuti a president sindimanena kuti former president ya malamulo ake inu ndi a president lero komanso a president pa 17 September 2025. DPP oye! Mawu amene wabwana maningana ndi kuti ulendo ndothamanga wadakale ndikupempheni kuti mwapase moni mafumu ndi wa Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.